Yaꞈ nyi awˬ hk'e မူးယစ်ဆေးဝါး တိုက်ဖျက်ရေးနေ့ bvuhˆ viˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ tawˍ taˍ ve awˬ nyi k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ aꞈ hpawehˇ choˆ aˬ htoꞈ shiˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo keu taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi bvuhˆ puiˉ ve awˬ lawn teˇ k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ a pa taw, oˇ ve awˬ lawn tcuhˉ tcuhˬ maˇ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ pa taw g'a luˬ g'a sheˆ k'ai taˉ, g'a ci k'ai taˉ ve leh, g'a jaw k'ai taˉ ve, g'a jaw k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ ma hk'e, bvuhˆ viˇ g'uˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai leh tawˍ baˬ loˬ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ ma htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ chi ma htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Bvuhˆ viˇ g'uˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ meh g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ g'uiˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ diˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Awˬ shaˉ g'a cawˬ ve yoˬ. Maˇ jaˇ le. Leh awˬ hk'e mawꞈ k'aw mehˬ tuˬ dawˬ tuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Hkehˉ diˬ shiˍ hk'e le te leh, yaꞈ nyi awˬ ceuˬ peh jaˇ le. Bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ, bvuhˆ viˇ g'uˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ dawˇ cawˇ leh yuˬ caˇ sha tuˬ ve, yuˬ sha tuˬ ve, faˉ sha tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ te tawˆ leh, miˬguiˬ chi hk'oˆ biˇ zuhˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhˆ viˇ g'uˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai leh tawˍ baˬ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo suhˍ chi ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Bvuhˆ viˇ g'uˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ ve awˬ to, chaw yaˇ ve nyi ma, chaw yaˇ ve co ha ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve yehˬ k'a luˬ k'ai paˆ k'ai tcuh g'a ve, ngaˬ hui ve hk'aˆ lawˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai paˆ k'ai tcuh g'a ve, leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ luˬ k'ai paˆ k'ai tcuh g'a ve leh, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ luˬ k'ai paˆ k'ai leh luˬ suh sheˆ suh k'ai g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, bvuhˆ viˇ g'uˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai tawˍ baˬ loˬ tehꞈ, suhˍ chi ngaˇ pawˆ hk'a gaˬ shaˍ tiꞈ piˇ taˍ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ hpawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e taw taw kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le k'oˆ k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hk'aˆ le le maˇ gaˬ. Hk'aˆ teˇ hk'aˆ le le bon yehˬ maˇ cawˬ, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Bvuhˆ viˇ g'uˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ biˇ-oˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˇ g'a sheˍ sheˍ kaꞈ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ yawˇ chi awˉ lawˉ shiˍ keu-a ve pa taw, ha lehˬ bon hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ pfuhˇ k'ai leh awˬ yawˇ ca sheˍ ve, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ aˬ htoꞈ ma awˬ yawˇ yehˬ leh k'oˆ k'o, bvuhˆ viˇ g'uˇ suh puiˉ ve awˬ yehˬ hk'a biˇ yeˬ hpoˆ-a laˇ ve, bon hkawˇ haꞈ yuˬ gaˇ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a. Tawˆ la leh saˍ laꞈ mawˬ daꞈ gaˇ kaꞈ mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Bvuhˆ viˇ g'uˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ chi, bon hkawˇ awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ yawˇ g'uˇ suhˍ k'ai leh, chehˇ kuiˬ yuˬ leh awˬ yeˬ yeˬ la chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve, dawˇ haˍ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ponˬ laˬ htaˇ k'o, chiˇ mvuh ve hk'aˆ hpehꞈ ve le. Ponˬ laˬ htaˇ k'o, shu hk'aˆ k'o chi hk'e hpehꞈ k'ai-o ceˇ mehˍ, chi teˇ hk'aˆ k'o chi hk'e luˬ k'ai-o ceˇ mehˍ k'oˆ leh, tehˆ maˍ tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hk'aˆ lehˬ, chaw mawˇ kaꞈ yaˇ ehˉ kaꞈ yaˇ nehˬ kaꞈ, tzuhˬ kaꞈ maˇ dawˬ mehˍ. Bvuhˆ puiˉ ve yaˇ fiˍ yaˇ maˆ awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ dawˬ mehˍ. Chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ mehˍ k'oˆ leh, ponˬ laˬ htaˇ chiˇ mvuh taˉ jaw ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aˆ teˇ hpaˍ hk'a mawˇ maˇ hkanˍ lawˬ. Yaꞈ nyi oˇ hk'e le chiˇ mvuh piˇ taˍ ve hk'aˆ teˇ hpaˍ, hk'a peu-eˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ, bvuhˆ viˇ g'uˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ yeˇ caˆ leh awˬ hk'e, jo suh jo nehˆ te leh, luˬ suh sheˆ suh chehˇ-aw lawˬ k'oˆ ve, ponˬ laˬ htaˇ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'aˆ maˇ cawˬ law mehˍ. Chi teˇ hk'aˆ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te law mehˍ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ caˇ maˇ dawˬ law mehˍ k'oˆ a ve, yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ yawˇ chi vaiˇ jaˇ lawˬ le. Bon hkawˇ haꞈ yuˬ tawˆ sheˍ leh, yawˇ ve awˬ yawˇ k'awꞈ keu k'awꞈ yeˬ tawˆ la ve chiˇ mvuh maˇ g'a-o yaꞈ nyi-a. Beˆ maˍ tuˬ hk'aˆ maˇ cawˬ. Beˆ maˍ tuˬ ve awˬ ti maˇ cawˬ. Ponˬ laˬ htaˇ chiˇ mvuh-a ve hk'aˆ teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai peuˬ lawˬ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Bvuhˆ viˇ g'uˇ suh puiˉ ve chi Saˍtanˍ ve laꞈ caˉ teˇ maˬ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui nyi shaˍ. Liꞈ hpu hk'aw Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a teˇ geh chiˇ nyi shaˍ. Lawˇtaˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi awˉ lawˉ peuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e, G'uiˬsha hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ g'aˇ hehnˇ jaˇ ve, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suh kuiˬ awˬ hawˉ lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ leh, a shaꞈ caˉ piˇ-a ve, ponˬ piˇ-a ve, Sawˉdonˍ Gawˇmawˇraˆ aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ ce toꞈ ciˍ yanˍ piˇ ve hawˉ lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ-a ve, ponˬ ve hpehˇ ve g'a hkanˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nyiˇ taw teˇ taw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bvuhˇ viˇ g'uˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ pa taw awˬ meh g'a luˬ k'ai ve yoˬ. Te maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, chaw yaˇ te maˇ na ve awˬ ceuˬ yawˇ g'a te ve yoˬ. Htaꞈ ma te ve le. Tzuhˬ dawˬ bvuhˆ jaˇ ve pa taw, yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ geh kaꞈ loꞈ zuhꞈ ve le, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve Mawˇbaˆ tehꞈ meh piˇ ve. Peuˬ leh awˬ bvuhˆ jaˇ leh tzuhˬ dawˬ bvuhˆ jaˇ ve chaw hkawˇ maˇ nawˇ. Ngaˬ yaˇ miˇ tehꞈ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a-o ve awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ geh k'awꞈ loꞈ zuhꞈ leh, yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ paw la ve, yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ paw, haˉ chawˇ yaˇ nyiˇ g'aˇ paw la ve. Bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ pa taw, chaw yaˇ te maˇ na ve awˬ ceuˬ, awˬ pa awˬ yaˇ kaꞈ fuiˍ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, chaw hkawˇ maˇ nawˇ ve awˬ ceuˬ, yaˇ miˇ uiˍ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ i teˇ g'aˇ, haˉ chawˇ yaˇ paw la ve, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ k'o Mawˇbaˆ meh ve, teˇ g'aˇ k'o Beˍnaˍniˆ tehꞈ meh piˇ ve. Liꞈ hpu hk'aw hk'e hk'e bvuhꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo, haˉ chawˇ yaˇ G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Mawˇbaˆ leh Beˍnaˍniˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ 10 co-e hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve hkeu ve awˬ bon shinˉ yawˇ hui hk'oˆ lo, G'uiˬsha hkeu ve awˬ ceuˬ yawˇ hui hk'oˆ lo 10 co-e hk'a gaˬ caˉ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve, bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ pa taw, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peuˬ mehˉ k'ai ve, G'uiˬsha ve awˬ bon mehˉ k'ai leh hkeu ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ yehˬ k'a hk'oˆ lo biˇ sheˆ k'ai ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Bvuhˆ viˇ g'uˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ pa taw, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ Saˍsonˍ. Saˍsonˍ k'oˆ ve chi Suhˉ jehˬ ve liꞈ 13 awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ lawn maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngeh chaweh g'a k'oˆ k'o, Saˍsonˍ chi awˬ yawˇ ve kanˉ chi awˬ hk'e suhˉ jehˬ paˍ te tuˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'oˆ suhˉ jehˬ paˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'oˆ lo dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ, meuꞈ leh awˬ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ sheh k'ai leh haꞈ shaˉ leh uˉ peunˍ paˍ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'oˆ 20 hk'awꞈ yawˇ uˉ peunˍ leh kanˉ g'a te-a ve, chi hk'e te tuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ hk'e htuˇ chaˇ teˇ maˬ Naˍzaˍriˆ chaw te tuˬ, Naˍzaˍriˆ k'oˆ ve mehˍ le. Naˍzaˍriˆ, maˇ hkawˇ k'o Naˍsaˍriˆ, Laˇ huˍ hkawˇ k'o Naˍzaˍriˆ. Naˍzaˍriˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi awˬ hk'e, a shu awˬ to yawˇ, a shu awˬ to yawˇ dawˇ cheˆ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve chaw k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ g'a ve. Ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ pon, ngaˬ awˬ to G'uiˬsha sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ leh, chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve chaw, G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ taw yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, ce k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ ce k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve kanˉ kaꞈ ce k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh kaꞈ ce k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ aˉ yaˇ kaꞈ ce k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ pa taw le. Bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ pa taw, bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ pa taw, Saˍsonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le k'o, naˍ baˬ teˇ, awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na-oˬ. Nyiˇ, maˇ daꞈ ve yaˇ miˇ ma geh k'ai ve le. Maˇ daꞈ ve yaˇ miˇ meh maˍ laˉ k'oˆ ve le. Leh awˬ hk'e maˇ hkawˇ k'o, htawnˍ law ve nyiˇ maˇ uiˍ nyiˇ maˇ mvuh ve loꞈ la ve. Hk'e awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, G'uiˬsha maˇ ceuˬ ve Hpiˇliˇtiˆ chaw 300 g'aˇ htaꞈ awˬ chawˇ te ve. Hpiˇliˇtiˆ chaw k'oˆ chaw G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve chaw ceuˬ, haiˬ jaˇ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw ceuˬ. Chi hk'e ve awˬ chawˇ maˇ te k'o, Saˍsonˍ chi 300 g'aˇ htaꞈ awˬ chawˇ te ve. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ yawˇ haꞈ ve yaˇ miˇ haˉ, yawˇ haꞈ ve yaˇ miˇ ma awˬ miˇ ma ve hkawˇ na ve, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na mehˍ. Yawˇ haꞈ jaˇ pa taw, Hpiˇliˇtiˆ ve yaˇ miˇ ma hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ, taˇ heuˆ ve, hpaˍ shaˍ maˇ, Naˍzaˍriˆ chaw k'oˆ ve chi hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ ve maˇ g'a heuˆ. G'uiˬsha maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve chi awˬ chawˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ daꞈ kehˬ ve chi awˬ chawˇ te ve le. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ ma ve beˬ hkawˇ na ve, chi pa taw yawˇ ve awˬ g'aˇ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai ve, nawˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve chi aˬ htoꞈ ma le taˇ hto k'oˆ kaꞈ, Hpiˇliˇtiˆ chaw yaˇ miˇ ma beˬ beˬ leh g'aw beˬ shoˆ leh, beˬ g'a sheˍ. Awˬ leh meuˇ oˉ k'oˍ nuˇ baˬ piˇ awˬ g'aˇ mehˉ peu-eˬ. Maˇ hto cawˇ ve awˬ ceuˬ taˇ hto k'oˆ piˇ a k'awꞈ hto ve, chi hk'e teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, Saˍsonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi teˇ nyi le le haiˬ ve awˬ ceuˬ, pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ ceh tiˉ g'a hpuˇ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ k'ai ve, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ kehˉ yawˇ ve a loˍ aꞈ te k'ai ve, oˉ k'oˍ heh jaˇ ve, nyi ma heh jaˇ leh chaꞈ chiˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ k'ai ve. Awˉ lawˉ teˇ taw htaˇ lehˬ, Naˍzaˍriˆ chaw tehꞈ k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ maˇ htawˇ maˇ caˇ maˇ dawˬ, ka tiꞈ te ve Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ, bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loꞈ a laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ aꞈ kehˉ yaˇ miˇ haˉ ve tawˇ hkawˇ na k'ai leh, awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw yawˇ ve mehˆ shiˍ nyiˇ hpaˇ juˆ peꞈ leh, yawˇ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw geh teˇ geh g'a suh taˍ ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ vuiˇ daꞈ ve, bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ awˬ pa taw G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ daꞈ vuiˇ daꞈ ve chaw lehˬ, awˬ leh meuˇ luˬ ve sheˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ. Bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'o, vuiˬ htaꞈ k'a guiˇ ve chaw htaꞈ shuˍ ve, vuiˬ htaꞈ k'a guiˇ k'o vuiˬ htawˇ ve yoˬ. Leh bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ ve chaw lehˬ, aˬ htoꞈ le, aˬ miˍ htaꞈ k'a guiˇ ve chaw hpehꞈ ve. Aˬ miˍ htaꞈ k'a guiˇ k'o aˬ miˍ chiˆ ve, vuiˬ htaꞈ k'a guiˇ k'o vuiˬ htawˇ ve, bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ k'a guiˇ k'o bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ ve awˬ bon, awˬ leh meuˇ awˬ meh luˬ ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ ve, a shaꞈ shonˇ k'ai ve, awˬ liˇ hk'a luˬ, yehˬ k'a g'a paˆ k'ai ve, dawˇ ha tuˬ cawˬ jaˇ ve. Chi awˬ hk'e Saˍsonˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ puiˉ ve caˇ tuˬ awˬ pa taw g'a luˬ g'a shonˇ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ g'uˇ suhˍ teˇ g'aˇ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 48, 51 awˬ hk'aw lo, awˬ ceˬ k'oˆ ve nyiˇ g'aˇ mawˬ le. Awˬ ceˬ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ hk'e, awˉ lawˉ teˇ taw ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ chi awˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ, awˬ chawˇ awˬ paˆ te daꞈ tuˬ, leh shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te tuˬ, leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ, leh G'uiˬsha ve chaw awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, henˇ yuˬ tuˬ shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve awˬ ceˬ k'oˆ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ chi lehˬ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chiˇ mvuh chehˇ awˬ chawˇ te leh, ha lehˬ bon hkawˇ shaˍ shaˍ naˍ kanˉ te leh, shu henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hpehꞈ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, chi awˬ hk'e awˬ tehˬ awˬ na yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˉ lawˉ teˇ taw. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyiˇ taw teˇ taw k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ leuˆ k'ai ve, G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na-oˬ. G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ, ka tiꞈ tawˇ hkawˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh-oˬ. Caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve k'oˆ ve le, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve k'oˆ ve mehˍ Liꞈ hpu hk'aw lo, tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve pa taw, yawˇ te cawˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha kanˉ te ve, shaˍ shaˍ ngaˬ kanˉ te, ha lehˬ bon hkawˇ te ve, te maˇ g'a-oˬ le. Bvuhˆ puiˉ ve, bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ. Yawˇ ve kanˉ kaꞈ ce k'ai ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ awˬ shinˉ maˇ g'a caˇ-oˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo, bvuhˆ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ lo awˬ shinˉ maˇ g'a caˇ k'oˆ ve. Chi awˬ tzuhˬ aꞈ ceh k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ hk'aˬ ve teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ shinˉ maˇ g'a caˇ. Awˬ ceˬ paˍ chi teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e k'ai ve yoˬ. Ka tiꞈ tawˇ hkawˇ maˇ nawˇ, awˬ hpfuhˇ maˇ teh, maˇ na yuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hpfuhˇ maˇ teh, bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ tiˉ te chehˇ pa taw, yawˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ aˬ naˍ gaˆ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai ve, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ shinˉ maˇ g'a caˇ k'o, chi awˬ hk'e bvuhˆ viˇ puiˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pa taw, chi hk'e taw taw dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve, chi hk'e taw taw luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw Daˍyeˍlaˆ ka naˉ ve 1 te leh 5 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ chi awˬ hk'e yawˇ ve awˬ lawn maˇ jaˇ. Ngeh chaweh k'oˆ k'o, naˍ baˬ teˇ, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jawˬ k'ai ve, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ shehˆ g'aˇ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jawˬ k'ai ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jawˬ k'ai ve, chi pa taw, laˇ caˬ shiˉ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve, chi pa taw, aˬ miˍ beuˬ hpfuh awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ leh a shaꞈ caˇ piˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha k'awꞈ taˍ uiˍ leh k'awꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve pa taw, jawˇmawˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ g'a k'awꞈ te ve k'oˆ ve le. Leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ g'a maˇ hpehꞈ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ Daˍyeˍlaˆ k'awꞈ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ htawˇ maˇ caˇ jawˬ k'ai ve, bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ htawˇ maˇ dawꞈ jawˬ k'ai ve k'ai ve pa taw, suhˍ hawˉ nawˬ aˉ kaꞈ G'uiˬsha a shaꞈ caˉ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve awˬ hk'oˆ, cuˇ yiˍ hk'a biˇ k'awꞈ piˇ leh, tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ g'a leh, jawˇmawˇ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ leh aˉ yaˇ k'awꞈ yuˬ taˆ piˇ ve, Daˍyeˍlaˆ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ jaˇ. Yawˇ geh teˇ geh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ pehˬ leh te-a nyi ve, chi teˇ moˍ laiˉ ceuˬ dawˬ laiˉ ceuˬ caˇ ve teˇ moˍ. Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ hk'e maˇ caˇ maˇ dawˬ, bvuhˆ viˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ caˇ, shaˍ maˇ caˇ, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve maˇ te, pehˬ teh ve, pehˬ teh ve. K'awꞈ pehˬ tehꞈ leh awˬ yanˇ maw leh k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve teˇ htaˇ, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve yaˇ nehˬ aꞈ kehˉ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ naweh kehˬ leh caˇ ve Daˍyeˍlaˆ awˬ chawˇ teˇ hpaˍ leuˉ leh nyiˇ shehˆ pun cuˇ yiˍ cawˬ ve law k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve le. Chi pa taw, bvuhˆ viˇ g'uˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ awˉ hpehꞈ awˉ baˬ yeꞈ nehˆ naˆ tiˍ leh luˬ k'ai sheˆ k'ai kuiˬ hk'aw gaˬ tcuh ve hk'e, shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ jaˇ k'oˆ ve awˬ lawn. Chi pa taw awˬ g'uˇ suhˍ teˇ tawn yaꞈ nyi g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ meuˇ meuˇ tcuhˉ kuiˬ loꞈ la chehˇ peuˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo, Naˍzaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ g'a te cawˇ ve kanˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Naˍzaˍriˆ chaw k'oˆ ve chi, a meuꞈ teˇ hkui Liꞈ hpu suhˉ ve tcuhˉ kuiˬ k'awꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ le. Chi awˬ hk'e Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve Naˍzaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ g'a te cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ, a shawˉ awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ peuˬ ve Naˍzaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ naˍ baꞈ teˇ, bvuhˆ viˇ g'uˇ suh puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ maˇ g'a htawˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ, oˉ k'oˍ mvuh maˇ g'a nuˆ, paˉ tcuhˆ paˇ beuˇ maˇ g'a nuˆ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, chaw suh htaꞈ maˇ g'a htawˇ. Awˇ maˬ teˇ maˬ, maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ maˇ g'a caˇ. Awˬ shehˆ k'uˉ maˇ cawˬ ve ngaˇ maˇ g'a caˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ g'uˇ peˬ te leh loˆ k'ai chehˇ ve vuiˬ hk'e ve caˬ hkehˍ hk'e ve, oˇ hk'e ve awˬ shaˍ maˇ g'a caˇ. Awˬ k'awˍ hpeꞈ tawˆ leh maˇ geuˆ ve naˉ ne le, สมิว maˇ pyaˍ leh, awˬ k'awˍ hpeꞈ tawˆ leh maˇ geuˆ ve awˬ ceuˬ, oˇ hk'e ve awˬ shaˍ maˇ g'a caˇ k'oˆ leh, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e teh taˍ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve chaw k'oˆ chi, G'uiˬsha htaꞈ teˇ nyi le tuˉ tanˇ ve tanˇ tuˬ g'a tuˉ tanˇ piˇ ve leh, awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ, Naˍzaˍriˆ chaw k'oˆ ve chi, maˇ yonˍ ve chaw, awˬ chawˇ maˇ g'a te, yehˬ k'a maˇ g'a ca maˇ g'a heuˆ. Leh awˬ hk'e awˬ g'uˇ suhˍ suhˍ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'e, Naˍzaˍriˆ chaw k'oˆ ve chi, สปีด g'uiˬ, สปีด g'uiˬ, สปีด tzuhˬ, สปีด wine le, สปีด aꞈ caˉ daꞈ leh te-a ve awˬ guiˇ awˬ g'uiˬ, bvuhˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ awˬ g'uiˬ awˬ peˆ maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'e Liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ ve, a shu awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve G'uiˬsha kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ ve Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ, Naˍzaˍriˆ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ jaˇ le, daꞈ doˆ daꞈ jaˇ ve. Chi Liꞈ hpu awˬ piˍ htaˇ ve, chi hk'e ve chaw pehˇ jaˇ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw Saˍsonˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, peuˬ leh Saˍmuˍeˍlaˆ teˇ g'aˇ cawˬ ve, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo le, hk'a biˇ cawˬ. K'awꞈ caˉ leh, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw ngaˬ nyi htaˇ, sheh g'aw k'ai peuˬ ve Roˉmaꞈ 12 ka naˉ 1-2, Roˉmaꞈ 12 ka naˉ 1-2 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve le. Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo Naˍzaˍriˆ chaw tehꞈ k'oˆ ve, a shu awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve chaw. Liꞈ hpu awˬ piˍ htaˇ teˇ k'o Naˍzaˍriˆ chaw k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ co k'o, hk'aˬ hk'e ve chaw k'oˆ tuˬ le? Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi, Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ hkanˍ yuˬ leh iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ ve a loˍ maˇ te-oˬ, ngaˬ Yeˍsuˆ yaˇ yoˬ, G'uiˬsha yaˇ yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ peuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ yoˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'ai a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ ka tiꞈ te taˍ ve Liꞈ hpu suhˉ ve Naˍzaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu awˬ to Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu suhˉ ve Naˍzaˍriˆ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ mehˍ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu suhˉ ve Naˍzaˍriˆ chaw, Liꞈ hpu suhˉ ve Hkriꞈ yaˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a jaw k'ai cawˇ le? Naˍ baꞈ teˇ, a shu ve a loˍ awˬ tan, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ g'a teꞈ ve, a shu ve a loˍ maˇ cawˬ mehˍ. Liꞈ hpu suhˉ ve Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ Naˍzaˍriˆ chaw, a shu ve a loˍ g'a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh yaˇ shaꞈ teꞈ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ, a shu ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ngaˬ k'oˆ ve chi naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ. Ngaˬ te gaˇ hk'e, ngaˬ caˇ gaˇ hk'e, ngaˬ dawˬ gaˇ hk'e, te-a dawˬ-a caˇ k'oˆ ve maˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu suhˉ ve Naˍzaˍriˆ Hkriꞈ yaˇ bvuhꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi maˇ g'a dawˇ nyi-oˬ ve yoˬ. Maˇ g'a htawˇ-oˬ ve yoˬ. Maˇ g'a te-oˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha le, G'uiˬsha chehˇ kuiˬ g'a piˇ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ g'a na yuˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ naˍ baꞈ teˇ yoˬ. Awˬ hpawˇ ve awˬ hkawˇ, awˬ miˇ ma ve tawˇ hkawˇ, Jawˇmawˇ ve tawˇ hkawˇ, chi hpaˇ ve tawˇ hkawˇ, naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ naˍ baꞈ teˇ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ g'a teꞈ ve le. Naˍ baꞈ awˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh na yuˬ peuˬ k'o, a shu ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw g'a k'awꞈ gu pa leh a shaꞈ g'a teꞈ ve. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ ve hk'e, a shu awˬ to k'awꞈ gu pa leh a shaꞈ g'a teꞈ ve k'o, chi teˇ maˬ le, kaˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Na yuˬ leh awˬ to gu pa leh a shaꞈ g'a teꞈ ve. Naˍ baꞈ ngaˇ, awˬ to k'awꞈ gu pa leh a shaꞈ teꞈ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ chiˇ aꞈ ve. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ henˇ yuˬ leh awˬ to nyi ma gu peuˬ leh G'uiˬsha kanˉ g'a te ve. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na sha leh na sha k'o tiˉ maˇ hpehꞈ. Na sha awˬ g'aˇ g'a jaˇ mehˍ, henˇ yuˬ tuˬ daꞈ mehˍ k'o tiˉ maˇ peuˬ. Teˇ hk'ehꞈ jiˇ leh kanˉ g'a te ve, k'ai cawˇ k'o g'a k'ai ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ. Oˇ chi teˇ shiˉ shaˍ laꞈ bon hkawˇ maˍ leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ, ha lehˬ bon hkawˇ po htoˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ k'oˆ leh, ha lehˬ jaˇ awˬ g'aˇ g'a k'o bon yehˬ hk'aw ceh awˬ g'aˇ g'a maˇ hpehꞈ. Awˬ g'aˇ g'a k'oˆ k'o g'a k'ai ve, maˇ k'ai gaˬ k'o k'ai paˍ chi awˬ g'aˇ hk'ehꞈ g'a piˇ ve, a laˬ bon g'a lawˬ feu piˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ g'a ga piˇ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ g'a piˇ ve le. Hk'awꞈ nawˉ chehˇ leh hk'a dehꞈ g'a ga piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a ha lehˬ k'oˆ leh k'ehˉ ceh te meuˇ a ve, yonˍ ve teˇ ceuˬ kanˉ maˇ te k'o suh taˍ ve hk'a shuˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ awˬ maˇ oˬ ve, kaˇ mehˍ na sha mehˍ k'oˆ ve awˬ hk'ehꞈ ceh chehˇ ve maˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha kanˉ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai ve teˇ hk'ehꞈ maˇ ga. Ngaˬ hui maˇ oˬ ve, ha lehˬ jaˇ nyi hk'aˇ suh mehˍ na sha mehˍ hk'e ceh nyi hk'aˇ suh chehˇ ve, maˇ hpehꞈ ceˇ chiˇ aꞈ leh kanˉ g'a te ve k'oˆ ve. Leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ maˬ ngaˬ hui te ve kanˉ chi awˬ hk'e shu awˬ pon nyi leh henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ ve le. Te ve k'oˆ ve liꞈ teˇ pawˆ lehˬ, kanˉ g'a te ve yoˬ. Kanˉ te ve chi kaꞈ, ceˇ cawˬ tcuh laˇ leh te ve, ceˇ cawˬ k'ai tcuh laˇ leh k'ai ve ceh taˇ hpehꞈ piˇ. Ceˇ cawˬ taˇ tcuh laˇ leh taˇ hpehꞈ piˇ ceˇ. Shu nyi leh awˬ paˇ awˬ keu chiˇ nyi leh henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ ve te ve kanˉ hpehꞈ piˇ. Shu maˇ k'oˆ k'oˆ ve kaꞈ te ve, shu maˇ k'ai tcuh tcuh kaꞈ k'ai ve, shu maˇ tanˇ tcuh tcuh kaꞈ tanˇ ve, shu maˇ piˇ tcuh tcuh kaꞈ piˇ ve, shu nyi leh henˇ yuˬ jawˬ yuˬ hpehꞈ ve teˇ htaiˍ k'awꞈ gaˬ piˇ le. Chi hk'e gaˬ tuˬ ve a, maˇ vuiˇ le. Ngaˬ hui lonˉ maˇ vuiˇ gaˬ chehˇ a, cuˇ caˇ chehˇ a, ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ te chehˇ a. Maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ law. Yaꞈ hk'aˇ, anˇ lawꞈ lawꞈ te tawˆ la ve kanˉ hk'a biˇ cawˬ ve ceˇ cawˬ teˇ hpaˍ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ co-e ve, a shu awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve Naˍzaˍriˆ chaw k'oˆ ve, chi le. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, bvuhˆ puiˉ ve, bvuhˆ viˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ g'a hpehꞈ ve k'o, yaꞈ nyi co-e ve hkiˆ tiˆ, yaꞈ nyi co-e ve Naˍzaˍriˆ chaw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o, bon maˍ paˍ Pawˇluꞈ hui, Peˍtruˆ hui, awˬ laꞈ g'awˇ hui leh a shu htaˇ ve yonˍ ve Hkriꞈyaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ le. Chi pa taw yaꞈ nyi Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka neˉ 12, G'uiˬsha nyi ma a loˍ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ k'oˆ ve chi htaꞈ k'oˆ ve yoˬ mehˍ le. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le, Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ, Liꞈ hpu suhˉ ve Naˍzaˍriˆ ka tiꞈ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ veuꞈ deh leh, a shaꞈ teꞈ leh teˇ geh kanˉ te k'ai tehꞈ, awˬ leh meuˇ teˇ tawn hk'aˬ hk'e awˬ g'aˇ piˇ gaˇ le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi maˍ k'ai peuˬ ve awˬ lawn lonˉ ma awˬ hk'e, bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai leh tawˍ baˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, le, Naˍzaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ g'a jaw k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ co-e ve Naˍzaˍriˆ Hkriꞈyaˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ g'a jaw k'ai cawˇ ve awˬ ceuˬ, bvuhˆ viˇ puiˉ ve awˬ lawn loꞈ-e taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ leh meuˇ teˇ tawn a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ bon hkawˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, Saˍtanˍ ve awˬ yawˇ bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ biˇ taˍ-oˬ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ hk'a biˇ teh taˍ ve yoˬ. Awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ ponˇ maˆ 15, bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ puiˉ ve htaꞈ dawˬ ve chaw lehˬ, htawnˍ hk'aw shehˆ hk'awꞈ te leh ngaˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ liˇ teh taˍ ve yoˬ. Leh awˬ hk'e, awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ ponˇ maˆ 16 awˬ hk'aw lo bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ puiˉ ve awˬ cehˬ htaꞈ ti ve, bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ puiˉ ve awˬ cehˬ awˬ miˬ lonˉ te htawnˍ ngaˇ hk'awꞈ te leh 10 hk'awꞈ g'a geh tuˬ ve awˬ hk'aˇ uˉ peunˍ teꞈ teh taˍ ve yoˬ. Leh awˬ hk'e ponˇ maˆ uˉ peunˍ teꞈ 19 awˬ hk'aw lo lehˬ, bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hawˇ daꞈ vuiˬ daꞈ ve k'o, htawnˍ 10 hk'awꞈ te leh aꞈ kaˇ taˆ maˇ cawˬ. 10 hk'awꞈ te awˬ hk'oˆ 20, 30 g'aꞈ aꞈ kaˇ taˆ maˇ cawˬ. G'a chehˇ tuˬ ve awˬ liˇ uˉ peunˍ teꞈ teh taˍ ve yoˬ. Leh awˬ hk'e, uˉ peunˍ teꞈ ponˇ maˆ 20 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le, bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ caꞈ yehˬ lonˉ hk'a te leh te tawˆ ve law k'o, htawnˍ 10 hk'awꞈ te leh aꞈ kaˇ taˇ maˇ cawˬ, suhˍ chi hiˉ chi teˇ co g'a k'ai la ve awˬ liˇ uˉ peꞈ deˬ chi hk'e cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ le le maˇ hto maˍ maˇ hpehꞈ, shiˍ cawˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw, yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ co-e ve Naˍzaˍriˆ chaw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ peuˇ ve awˬ liˇ caˉ daꞈ leh uˉ peꞈ deˬ ngaˬ hui g'a shiˍ-oˬ. Chi pa taw, jaw k'ai cawˇ k'o jaw k'ai loˬ, tawˍ baˬ cawˇ k'o tawˍ baˬ loˬ, shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ k'o shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ. Teˇ nyi dawˇ miˬ g'aꞈ maˇ miˬ-oˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ laˇ sheˍ htaˇ, yaꞈ nyi teˇ naꞈ a shaw to yawˇ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chaw ceuˬ aꞈ mehˍ k'ai g'a ve, chaw htaꞈ te luˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ, teˇ pawˆ g'a yehˇ peuˬ k'o nyiˇ pawˆ, nyiˇ pawˆ peuˬ shehˆ pawˆ, teˇ pawˆ g'a yehˇ ve hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o leuˉ leh teˇ htaiˍ, teˇ pawˆ ve teˇ shiˍ g'a dawˬ k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ nyiˇ shiˍ, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ shehˆ shiˍ, chi hk'e awˬ htaiˍ mvuh la ve pa taw, awˬ leh meuˇ k'o awˬ yeˇ caˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Chi pa taw bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ lehˬ, awˬ yeˇ caˆ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yeˇ g'a caˆ peuˬ ve chaw lehˬ, shehˆ nyi maˇ g'a dawˬ a k'o ceˇ, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ g'uˇ a laˇ ve yoˬ. Hpaoˆ pyaˍ laˇ ve, loꞈ-e jaw ve naˆ tsuhˇ awˬ tawꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ g'a loꞈ-e a k'o, nyi ma htawˇ hpfuhˇ nawˬ hpfuhˇ te a leh g'uˇ a laˇ ve kawˆ tuˬ cawˬ ve le. Chi pa taw, bvuhˆ viˇ g'uˇ a laˇ k'o, maˇ g'a caˇ maˇ dawˬ a laˇ k'o, nyi ma chaw nyi ma maˇ cawˬ, chaw ve uˉ nawˬ nehˆ maˇ cawˬ, a shu aꞈ kaꞈ dawˆ la ve, awˬ e geh hpu 20 baꞈ lawˬ ve, maˇ piˇ a pa taw awˬ e k'awꞈ tawˆ pehˍ ve. Awˬ pa geh hpu 20 baꞈ lawˬ ve, maˇ g'a pa taw, htaꞈ tuˬ lonˉ yuˬ leh dawˆ pehˍ shiˍ. A shu yaˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Bvuhˆ viˇ g'uˇ a laˇ pa taw, g'aꞈ ehˉ vaꞈ ehˉ dawˇ leh tawˆ leh bon hk'aw hk'aw keu leh caˇ caˇ tuˬ te chehˇ ve. Chi pa taw, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Chi pa taw, bvuhˆ viˇ g'uˇ suhˍ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ ve chaw lehˬ, uˉ nawˬ nehˆ luˬ k'ai ve, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ k'ai ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ luˬ k'ai ve, co ha hpawˇ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve, Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ caˉ lonˉ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le, jaw k'ai, jaw k'ai leh tawˍ baˬ loˬ, jaw k'ai leh tawˍ baˬ loˬ, yuˬ baˬ loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ awˬ bon naˆ piˇ-oˬ mehˍ.